such a powerful, detailed manifesto. We can have a seat. Amene amachita present manifesto ndi Dr. Dalitso Kabambe, katswiri wa zachuma, ali ndi zaka 51. Mtsogoleri wathu anatisiyanso ali ndi zaka 51. Mtsogoleri wathu wa Dr. Saulo Silima analinso katswirinso wa zachuma. Abingu Amthalika analinso katswirinso wa zachuma. Nemukhoza kuona kuti akatswiri a zachuma zinthu zamazitsata. Samawerengatu apa ya. Amango yankhula kusonyeza kuti zinthu zakuzitani kodi. Agwira ntchito 25 years mboma. Kuti mumve zambiri za Dalitso Kabambe, mwafunse His Excellency Dr. Bakiri Muluzi akakuwuzani bwino. Funse Her Excellency Dr. Joyce Banda akakuwuzani bwino za Dr. Dalitso Kabambe. Komanso mukapita ukafunsa Professor Arthur Peter Mutharika akakuwuzaninso kuti kodi Akabambe ndi ndani. Kuti mukhale ndi umboni odziwa chimene Akabambe ali. A president mene mayankhula mene machita makamba za manifesto ni mayang'ana pa social media. Anthu ena amadandaula za ma alliance. Mpaka na timamva anthu akufunsa kuti mwapanga alliance ndikuze na Malawi, UTMC napanga alliance. Dr. Kabambe akhala pa ballot paper pa 16 September. Ndiye mmene makamba ndi maona pa social media. Anthu ambiri amene anali asanasankhe president omuvotera akuyankhula pakadali pano. Mukhoza muyang'ane ma Facebook mwanumo anthu akupanga chiganizo akuti omuvotera ndampeza. Kusonyeza unena kuti alliance yathu ife a UTM tipanga ndi Amalawi onse amene atopa ndi umphawi, Amalawi onse amene atopa ndi njala, Amalawi onse amene akusowa ntchito, Amalawi onse amene akufuna chilungamo, Amalawi onse amene nkhani yakuchikangawa ikuakhudza akufuna adzadziwe chilungamo. Apanga nafe alliance lero kusonyeza kuti lero tapanga alliance ndi Amalawi opitira 10 million Malawimu. Palibenso atayime pa chisankho chimene chikubwerachi. Nthawi ino ndimafuna tsopano kuti pakhale kukambirana kuti kodi Malawi amene tikumufuna ndi otani. Ndiye ndipemphe Madam Helen abwere kutsogolo kuno. Komanso tina Gerard Mbewe amene achokera ku Kasungu, amenewa ndi mlimi. Komanso Martin Piri amene achokera ku Nchisi ayimirira achinyamata. Ndiyitanenso Victor Chipothia amene ndi political analyst kuti abwere kutsogolo kuno adzakambirane nkhani ya the change Malawi needs. The change Malawi needs. Akubwera tipatseni nyimbo ija ya Kabambe imene. Martha Pili uchoka ku Nchisi, Gerard Mbewe uchoka ku Kasungu. DJ atatipatsira ni ma microphone tina pempaja, ma cordless microphone. Zikomo kwambiri.
Madzula bwino tonse. Congratulations, Your Excellency, Dr. Kabambe. Very powerful presentation of our manifesto. Ule mupite kwa Vice President and running mate, Deputy President Achipani, Madam Mary Chilima, Secretary General ndingoti azinzanga ose akuchipani maulemu akhale m'malo mwake. Pa nthawi ino tufuna tikambirane mwa chuchuchu kuti kodi Malawi asinthe ife tingatani. Tikumbukire tikuchokera ku nthawi imene founding athu president athu Dr. Saulos Klaus Chilima tinazayenda dziko lonse lapasi tikukamba za mindset change. Tachoka kukamba za mindset change tafika pano. Kodi Amalawi angapange bwanji? Kutsogolo kuno ndili ndi Gerald Mbewe amene wasonda regional governor athu akubuwa region. Pakaliso pathu iwowa sikuti nda regional governor okay ayi. Kome also ndi mulimi wankulu ku Kasungu. Nde apa bwelo zankhulira alimi azinzawo. Amalawi ambiri ntchito yathu yayikulu ndi ulimi. Ndiye ndikhala ndikubwera kwa inu kuti tikambirana fundo ziwiri zitatu kuti ulimi wabwino kuti ungayende bwino kuti Malawi asinthike. Kodi chimene chikufunika kuti Malawi asinthe kuti tipite chitsogolo transformation ngati UTM ndi chani. Ndibweranso uku kwa Martha Phiri, amayi amenewa ndithu atsikana akachichepere akuyimirira ndithu anthu a business ang'onoang'ono. Mmene mukudziwira kuno ku Malawi ambiri ifolo tili pa ntchito ambiri amapanga beka business. Koma ambiri ku Malawi kunoko population yathu yayikulu anthu oti amazipezera paokha geni business kona kuti mpamba kuyenda bwanji. Ndeti khalaso tikuchezaso kumeneko kupemphaso fundo kuti wo maganizo mwawo mavuto amene akumana nawo ndi otani kuma Malawi ngachite chani kuti zinthu zisinthe tsogolo labwino lowala lifike. Panonso tili ndi Mr. Victor Chipofya Junior. Iwowa akuyimira ku civil society ndi political analyst. Akhalaso akutsitsa mfundo zawo kuti Malawi wokoma angafike bwanji kuno ku Malawi. Nde Ambewe ndi amba ndino kumeneko ngati chikumbe kuno ku Malawi. Ineso nchikumbetu mavuto takumana nawo nkhani moti ku Kasunguku ku Mchinjiku anthu sikuti tikusimba zokoma. Mungayankhulepo chani kuti Malawi asinthe akhale okomera tonse? Zikomo kwambiri. Panopo monga tinamvera kale manifesto yathu kuti Malawi ili pakati pa ifa kapena moyo. Ndipo ifeyo alimi amene ndi chiwerengero chachikulu kwambiri m'dziko muno ndi amene tili pa vuto lalikulu kwambiri. Alimi tili pa chipsinjo ndipo makamaka zaka izi amaleta phinjika kwambiri. Alimi tazunzika kwambiri. Ine ndimpereka chitsanzo ngati mulimi amene nimalima fodya. Chaka chino mmene tikulankhula muno ndi kuti kunjaku alimi amene amalima fodya sakukona tuloyo. Fodya ali kumisika, makampani sakugula, sakubuka. Mitengo yakenso imene wagula chaka chino yochititsa tsembwe. Osati yoyipa koma yochititsa tsembwe. Chifukwa irudutsapo ipapo tishuma dabwitsa kuti udabale chochitika nchani. Chinthu chilichonse chidadula, fertilizer adadula, mafuta amene adadula, magalimoto kaya mafuta ophikira adadula, koma fodya yekha mitengo sikukwera yayi. Chaka chino yatsikaso. Ndi alimi tumati kuti titani kwenikweni. Moti ineyo ngati mulimi pang'ono natsitsimuka chifukwa cha manifesto imene afotokoza president pano. Ine ndimachokera ku Kasungu kumene ni kulikulu kwa ulimi. Osati ulimi wa fodya okha koma ulimi osiyanasiyana, chimanga, soya timalima kumeneko. Nili ndi chidwi tsopano komanso chilimbikitso mudzafotokozera president manifesto kuti tizigulitsa zinthu zimene tazikozakoza. Zimenezo ndi kuti tiona ngati kuti zidzapangitsa kuti mitengo ya mbewu ipite patsogolo.
mwachitsazo soya timukoze bwinobwino ndikuti asankhidwa bwinobwino akhoza kupikisana nawo pa mitengo yakunja. Zikomo value addition imene makambidwa mu manifesto alimi afodya kudabwa kuti ife timakagulitsa mu dola koma mtengo imene kufika nthumba ndi machenji okhaokha. Kodi izo kukhala bwanji Malawi? Ndi manifesto yathu ikufotokozera kuti pazakhala zinthu ndithu ndondomeko yosintha kuti alimi nawonso azaone tsogolo lowala. Ndibwera kwa inu Victor Chipofa Junior, tinafotokozerapo apo mu manifesto yathu kuti corporate to 23.5%. Kungothandizirapo business environment kuno ku Malawi izakhale yokomera anthu a business ma business azakule kuti anthu azizapeza zintchito komanso economy yathu izapite chitsogolo. Inu mene mukuonera ngati munthu ngati mbali yokuti inu magwira ntchito ku civil society uku, mavuto enieni ndi masomphenya amene angayikizeko a Malawi tikamapita chitsogolo kumbali ya business kuti Malawi isinthike ikhale yabwino, a Malawi aziganizira chani, azilingalira chani? Zikomo. Zikomo kwambiri. Ulemu kwa President Dr. Daliso Kabambe ndi olemekezeka onse ali mu nyumba muno. Tikakamba nkhani ya tax, Malawi aliyense amene akulipira tax kuti dziko lathu lipite kutsogolo. Andi ngati ndakhala ndikuamvera amene akuyankhulira Dr. Kabambe, ananenapo kunena kuti ngati dziko revenue collection yathu ili at about 3 trillion kwacha, if not 4 trillion kwacha thereabout. Budget yathu is about 8 trillion kwacha. Komano tikakambano za ngongole zomwe ifeyo ngati dziko tili nazo ndizoposa ndrama zomwe timabwereka. And now if you look at even ndalama zomwe ngati dziko ngati boma labwereka from the commercial banks kuchokera 2020 kufika paka dali pano, I think inali 800 billion ngati sakulakwisa Mr. President. Panopo ili pa 4 trillion kwacha. So ikuposa ndrama zomwe ifeyo ngati dziko timalandira. Now out of ndrama za 3 trillion zomwe timalandira ifeyo ngati dziko, half of that money imapita ku wage bill ya ma civil servants, which is overloaded, and the other half goes to expenses, government expenses. So it means kuna kuti ndrama zomwe timalandira ifeyo ngati dziko ndi ndrama zomwe timapanga spend sizikupanga much. Now ngati boma likubwereka ndrama kwambiri from the private banks, chimachitika ndichonena kuti mukupha the private sector. Now palibe dziko lina lililonse linatukukapo kopanda private sector. Now ineyo kuti ndikufuna ndisegule company yanga, ndikufuna ndipite ku banki ndikabwereke ndrama, andoza kuti ku banki kuja ndrama alibe, chifukwa ndrama zija abwerekesa kuboma. So you are killing the private sector. Now mukapha private sector, it means that job creation yomwe kukambidwa ija singachitikeso. So if you talk about tax cutting and all these things, the main thing is ndramazo zikalandiridwa zogwiritsidwa ntchito motani, and boma expenditure yawo. You know, there's in economics they call it the economic trilemma. How are we handling our fiscal policy? How are we handling our monetary policy? How are we handling our exchange rates in Malawi? Zinthu ngati zimene zozo ndizokuti tiyenera kuti tizizunikira, and ndikanakondwa kwambiri ine ndikuyankhula ngati mmodzi omwe ndimayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno, kunena kuti chipani cha UTM
muwatambasulire Amalawi kunena kuti zimene zizi zimayenda bwanji, chifukwa Amalawi ambiri mwina sitimadziwa. Ananena hapo a president akuyankhula kunena kuti 75% of our people are illiterate. Ndizomvesa chisoni. And tili ndi ulamuliro wa democracy. Ndipo simayembekeza kuti mundifusafuso limene fadine yankho limene mafuna ndikuyankheni mafuna ndikuchoseni from 1903 kubwera mpaka dali pano kunena kuti tikumakamba economic third revolution tikutanthauza chani. You know zimene zizine kutambasulidwa bwino koma Madam President, I'm sure mundi yes. No, hold that thought. We're going to get to the third revolution. Ndimangofuna ningodyumphira pa pamene munazafotokozera kuti thumba lonse lathu la mabankimu akunyamula akususamo ndaboma ndeife nanga private sector mpamba tikaupeza kuti mavuto tankhaninkhani amenewa kusonyeza kuti ngati dziko lifunika kusinthika tifunika tiyang'ane kukhonza pamenepa. Chaka manifesto yathu ya UTM imafotokozerapo njira zimene ingazabweretsere ndrama za nkhaninkhani kuno ku Malawi pa zinthu zoti ku Malawi kuno zilipo kale. Zikomo kwambiri. Ndimangofuna ndidumphe uku kwa nzimayi zanga mtsikana Martha Phiri. Chaka chathachi timaona ma newspaper ena ma headline naonamo mu Nation akuti Malawi the most hungriest country in the world almost. Nazaonaso ma headline ena ulemba 1 in 4 Malawians ali ndi njala. Titazafika pa nthawi ya dzinja ija manambala makafika mpaka na 8 in 10 Malawians kukauta kugona ndi njala ali food insecure mu dziko loti timadalira ulimi. Inu mapanga business ina ndino a business ndithu matakataka kunchisiko koma kunchisiko zikutikhalira bwanji mungeno atsikana achichepere oti mupanga business ndipo mungafunepo chani kufotokozerapo kuti Malawi asinthe transformation ichitike. Masomphenya anu ndi otani pa fundo zimene tatsitsa nyumba muno ngati fa UTM. Zikomo Martha. Zikomo kwambiri. Choyamba ndipereke ulemu kwa president athu Dr. Dalitso Kabambe komanso wa vice president athu amene ali Matthews Ntumbuka pa 16 September pano amene akhale president ku dziko lino. Ineyo ngati wachinyamata ndili wodandaula kwambiri kutengera mmene zuyendera zinthu mu dziko muno. Amene tikufinyika kwambiri ndife achinyamata. Amene tinangoyamba business yathu ndikubwera boma ili nkusokoneza zinthu zonse. Panopa achinyamata tungokhalira ngongole. Business yathu kuti ipite patsogolo zikutivuta. Tuyesera kuti mwina tipite kulimi ferereza achinyamata tukanika kuti tigule. Nde mmene ndamvera manifesto ya UTM mwina achinyamata tipeza danga loti ma business yathu apite chitsogolo. Ineyo kudandaula kwanga ndikoti ana amene abadwa mu zaka za chipani chomwe chikutilamulirachi sanaone mtendere wa ku Malawi kuno akuzuzika fwa loko makolo kuti apeze zowathandizira zikuvuta. Ndeifeyo achinyamata tikufinyika ndi boma limeneli tilibe kothawira kwina kulikonse tikukhala ndi ngongole mabanki nkhonde zimene zuti sowetsa mtendere ndipo sitikukhala ndi ulemu m'manyumba chifukwa cha ngongole ngati zimenezi. Ife achinyamata tili nako kuthekera ndipo tili ndi mphamvu timagwira ntchito msana usiku cholinga tithandize moyo wathu koma kutengera mmene luyendera dziko palibe chimene tikuphulapo. Nde ndingapemphe kuti achinyamata tiye tivotere chipani chimene chikubweretsa manifesto oti chiwombola Malawi. Fwa zipani zina zikubwera chifukwa choti nthawi yoti anthu awanyengerere kuti awavotereso yakwana koma samayenera atero chifukwa atizuza kwambiri Amalawi. Tiye tivotere chipani chimene sichinatengepo boma sichinaonetse khalidwe lake kuti khalidwe lake ndili kuti tione kuti achinyamata tipita bwanji chitsogolo. Ineyo ndiwapempha achinyamata onse kuti zinthu zathu ziyende bwino tivotere Dr. Dalitso Kabambe pamodzi ndi chipani cha UTM kuti zinthu zisinthe. Kukamba momveka bwino ndizonadi ndikukumbukiranso sikuti ndikalekale mmene timawerenga nkumamva pa radio kuti anthu akudya chitedze kuno kutiko kumalayiko nkuno anthuso timamvaso kuti akudya udzu weniweniyo sikuti ndizayizobisa tonse timaziona zomvetsa chitsoni kuti dziko lathu linafika pamenepopo. Ino alimi ako Kasungu
mongo umbankota tatifotokozereni mmene tikupita chitsogolo ndiyutira kuti zinthu zizenda bwino. Zinapezeka kuti fetereza unachoka pa 18,000 pano ndi unena pano ena kugula fetereza 150 170,000 tsiku la lero. Sitinambe nkutani nkuika mizere yomwe m'munda mavuto takula amenewa. Ndibwere kwa ino Martha wafotokoza za mpamba kuti ndi umene ukuvuta kuti sautsa komanso iwenso ndiwe mtsikana and azimayi ambiri ndamnalembetsa kuti avote kuno ku Malawi. Ungauze chani atsikana azinzako ali kunjako akumvera akuonera pano pa mavuto amene mafotokoza aja kuti titati tipite chitsogolo ndi UTM angembekezere zotani fundo imodzi yokhala pamwamba yoti Malawi amvereko nawo. Zikomo kwambiri. Ineyo chimene ndinganene ndichoti tisatengeke achinyamata ndi mawu liboma ndilomweli chonsecho tikukhala osachapa tikusowa sobo tikugona ndi njala mawu amene ajawo atiphetsa ife achinyamata koma tikavoteru cholinga tidzapeza mtendere ndendo wamema achinyamata onse vote mwazeru. Manifesto athu atemu aveka bwino kwambiri zooneka zoti Amalawi ambiri tidzapindula ndipo pali za migodi zimenenso achinyamata ambiri tingadzapindule nazo. Ineyo ndiwapempha achinyamata onse kuti tichite chotheka tikavote mwazeru chifukwa tikapandovota mwazeru tivutikanso kwa zaka 5. Ayi kufotokozatu Martha amene kwa achinyamata eti tivutikanso kwa zaka 5 zina. Ife mmene timakhulupirira pa ntchito ikamatha kuti contract kufika pokutha ndofuna ukalembereso kuti abwana ako afuna kuwonjezera zaka zina pa ntchito amakuchongani kuti kodi uyu ntchito walephera kapena timuonjezere zaka. Nde apapa zikuonekeratu ndi mmene anthu akufotokozerera pano kuti anzathuwa olokuyambira kuti contract tapangire renew abale anzanga tiyambira pati. Martha achinyamata mafotokoza momveka ndikukhulupirira kuti a president akumvani. UTM ndi chipani chokhacho chimene tili manifesto yathu yapaderadera ya achinyamata. Tikamapita pa programu yathuyi tifotokozerera titambasulira kuti Amalawi amve mwamvemveve kuti kwa achinyamata tikusindikira fundo zotani. Zikomo kwambiri. Tona ni matitu doctor I think nthawi yakwana tumukona bwanji azikuchedwa tizikuchedwa apo kufotokozerapo kuti munakakonda mutaona kunikirako za third revolution. Briefly inuyo kuti Malawi isinthike kusinthika kumene kusintha kaganizidwe kamachokera ndimba pomwe ali sangadziwe komwe akupita. Know your past, you cannot understand your present, and you don't know your future. Now ngati dziko lathu history yathu ndifuna ndiyambire 19 19
1903 nthawi yomwe tinali ndi the first civil service when tinakhala ndi 1959 state of the emergency, then 1964 we had our independence. Now history yonse kumene tikuchokera tinali in a colonial rule, timalamulidwa ndi atsamunda. So Malawi amauzidwa chochita. Malawi analibe ndi ufulu oganiza mmene angaganizire. Manimvetsa timauzidwa kuti iwe ugona apa, upanga izi, upanga izi. John Chilembe kuti akwiye nthawi imeneja akamuphe Jarvis Livingstone ndi azibale yake kwamudula mutu is because Jarvis Livingstone ndi abale yake amatreata Malawi ngati anyani. Akamuona Malawi akufuna kuchola mango kumamuombera nyani ameneyo. So Malawi tinali ndi mentality imeneyi. Kunabwera 1964 ulamuliro wa Dr. Banda. Ulamuliro wa Dr. Banda under the MCP rule that time was dictatorial, authoritarian. Amalawi amauzidwa chochita nthawi zonse. Now mukuona kumene tikuchokera ndikuona kuti uku tinali akapolo tapatsidwa ufulu, koma ufulu ujaso tikupangidwa treating ngati akapolo. Ufulu wa kuti okay tili tu ufulu ozilamulira okha. That was the first revolution. Yes. The independence revolution in 1964. I would say 1966 as well. Therefore that's when we first adopted constitution yathu in 1966. Tinakhala ulamuliro menoja mpaka na 1994. Pali zambiri zinachitika. Dr. Kabambe anafotokoza, you know, he talk about geopolitics, ubale watu ni maiko